Kuv cov tub thiab cov ntxhais na, cov tub cov ntxhais, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa phooj ywg, cov nkauj muam sawv daws, los peb kawm tshuaj ua ke na, los peb kawm tshuaj ua ke. Tsob tshuaj no yog tsob seb liab na, seb liab, mas nws thaum nws de nplooj, nws me me ces nws zoo li no na. Nws seb liab ces nws zoo los mus kho rau cov mob ntshav siab na. Ua li kuv hais ntawd, tsis yog tim me nyuam los yog dab tsi ua rau yus ntshav siab, tab sis 40 xyoo, 50, 60, 70 xyoo lawm ces yus cov roj ntsha nws pauv ntxeev na, ces nws muaj ntshav siab, ces los txuam rau tej kev ua noj ua haus, nce toj nqis taug, tus khwv tau haj yam zoo, tus khwv tau ntau ntau, ces tau zoo noj ntau ntau ces kuj ua rau mob ntau ntau thiab. Ho tus tsis tau noj khwv txom nyem kawg nkaus los tus ntawd kuj yuav mob tuaj thiab. Ces tus tshuaj no nws yuav pab rau cov mob ntshav siab uas yog koj mus rau doctor los yog hoos maum los maum yas lawv, yog muaj daim passport noj lawm 200 BP rov, ces yuav tau haus cov no los mus ua tshuaj yej pab txhua hnub, txhua hli txhua xyoo ces thiaj tsis muaj ntshav siab. Ces tsob no qhia rau sawv daws tau paub li ntawd. Ces kev siv ces kuj yog coj los rhaub haus na, ces nws kuj los mus, peb los mus tham, nws kuj muaj cov ntoo loj luaj li no na. Nws kuj muaj cov loj li no, tsis muaj cov loj heev heev os, tab sis luaj nkaus li ib sab ncej puab no na. Ces muab coj los tham qhia rau sawv daws. Ces tus nplooj ces yog tus kuv hais no xwb na. Ces leej twg pom lawm kuj nco ntsoov, tsis nyiam kuj tsis ua li cas na, yog nyiam lawm los kuj nco ntsoov comment pub rau kuv thiab. Hauv qab nplooj nws muaj ntsis txho muaj ntsis dawb li no na, muaj ntsis txho muaj ntsis dawb li no, tab sis yog qaum nplooj ces nws ntsuab li no na, nws ntsuab li no. Muab tham qhia rau sawv daws kom sawv daws paub li ntawd. Ces ho pab share pub rau kuv thiab na, pab share pub rau kuv thiab. Kom uas nyob hauv Facebook los YouTube nej kuj pab share pub rau kuv, Muas Ntxheb Looj los yog Muas Xeeb Pheej Nras na. Ua tsaug ntau.